Masenze eminye imizekelo ye-addition. Masithi njeno 9,367 plus 2,459. Masenze ke ngoku sizidibanise ezi numbers. Masiqale phaa kulaa ndawo siqhele uqala kuyo, kulaa ndawo kuthiwa yeyehoyo yo-1. Sawuthi 7 plus 9. Siyamazi ke ukuba u7 plus 9 uzasinika u16 anditsho. Niyakhumbula ke siyathatha lo 16 siyombeka kule ndawo yayo ilungileyo. Sibeke u6 phaa ezantsi, sithathe la 1 siyomxhoma phaa phezulu ecangwa la 6. Siphinde ke ngoku sawudibanisa la 1 nala 6 nala 5. Mandenze ke ngoku umzekelo ukuthi ndicinge njani uba ndikwazi ukubonisa uba isebenza njani le nto. Ithi le nto njebe sino-16 ithetha ubana masithi sine-10 rand ne-1 rand. Ithetha ubana le nto kule 16 sine-10 rand eyi-1 sibe ne-1 rand eziyi-6. Masithi elizweni besine-10 rand qha ne-1 rand qha. Ngoku ke ngoku lo 1 kulo 16 usichaza ubana sine-10 rand eyi-1. Yayibona nantsi 10 rand yam. Yayibona ke ngoku ezi 1 rand ziyi-6 ngoku yima ndikuzobele zona ezi 1 rand ziyi-6. Nazo ezimbini, nazo eziyi-4. Ziphelele ke ngoku zizaba yi-6 ke ngoku i-1 rand zam. Indlela elula ke yocinga ngale mali ngoba iyasibonisa yona ubana kanye kanye kwenzeka ntoni ngale ndawo yee-10s nale ndawo yee-1s. Lo 16 njengoba bendisitsho kuthetha ukubana kulaa 16 ndine-1 rand eziyi-6. La 1 ke ngoku asibonisa ukuthi ndine-10 rand, ne-10 rand eyi-1. Khumbula laa ndawo kuthiwa yee-10s bekwindawo yee-1s. Ithetha ubana ke ne-10 rand ne-1 rand ke. Ndiyathemba ubana noko incedile le nto ubana ndisebenzise imali ukubonisa uba kanye kanye ihamba njani le ndawo yokuthi kukho i-column ye-10 bekho i-column yo-1 njalo njalo ke. Apha kwezi numbers sinazo ngoku sine-column yo-1, sibe nendawo yo-10, sibe nendawo yo-100 no-1000, singanyukela ke njalo njalo ke. Xa ndino-7 plus 9 ke ithetha ukubana ndine-1 rand eziyi-6 ndibe ne-10 rand eyi-1. Iyalandela? La 1 ke ngoku njebe eyi-10 rand eyi-1 ndiyamdibanisa nezinye i-10 rand. Ezinye i-10 rand ezinazo kuyabona kulaa 67 senala 6 ozisi-10 rand eziyi-6. Sibe no-5 emzantsi kwayo ozi-10 rand eziyi-5. Sawuthatha ke la 10 rand iyi-1 besithetha ngayo sidibanisa no-6 sidibanisa no-5 kuba zii-10 rand zonke eziyana. Sawuthi ke ngoku 1 plus 6 sifumane u-7. Xa siphinde ke ngoku sithi 7 plus 5 sifumane u-12. Le nto indichazele ukuthi ndine-10 rand eziyi-12. Siyathatha ke lo 2 ka-12 siyobeka kulaa ndawo yo-10 ewe. Ngoba yena 12 yena njebe sithi nje zi-10 rand eziyi-12 funeka sithathe la 2 siyombeka phaa ezantsi ko-5. La 1 yakhumbula ke siyazixhoma ezi numbers zosibini siyozibeka phaa phezulu kule ndawo yo-100. Njebe ndine-10 rand eziyi-12 thetha ubana ndine-120. Thetha ubana funeka ndithathe ezi ziyi-10 i-10 rand ndiyozibeka phaa phezulu ndiyozixhoma phaa phantsi ko-3, u-2 ndimbeke phaa ecango-6. Ndiyathemba ke ngosebenzisa imali kanje ndiyandibonisa noko indawo nebhetere yokuba isebenza njani le ndlela ye-addition ndisebenza ngayo. Masibuyele kwamanani ke siyeke ngoku imali. Sibonile ke la 1 plus 6 plus 5 usinike u-12. Sathatha u-12 siyombeka phaa u-2 ezantsi, la 1 siyomxhoma phaa phezulu. Masiyeke ngoku kule ilandelayo indawo. Le ndawo ilandelayo kuthiwa yindawo ye-hundreds apho sinala 1 no-3 no-4. Xa sidibanisa la 1 no-3 no-4 sifumane u-8 siyombeka phaa ezantsi kwala 4. Yabona ke ngoku 8 anakho nto funeka siyoxhoma, so ke ngoku siyojonga la 9 plus 2 sibone yena sifumana u-11. U-1 ke ngoku siyombeka phaa ecango 8 ewe. Njengoba necango 9 kungekho nto akho manani phaa ithetha ukubana la 1 ka-11 nayo siyombeka phaa ezantsi ngoba akho nto funeka sidibanise kuyo kulaa 11. Yabona ke ngoku sifumane ke ngoku
impendulo yethu ka-9367 plus 2459. Uyayibona ke le ndlela ndisebenza ngayo ngakwazi udibanisa noba ngawaphi amanani noba makhulu kangakanani. Yabona ngoku sifike kwamanani amakhulu kakhulu. Masiye ke ngoku phambili siyojonga amanye amanani amakhulu mpela. So usebenza ngoku nangeemillion, ndizondibonisa uba iyasebenza le ndlela ndinibonise yona. Masithi 2,349,015 yabo. Yabona ezi ngamanani amayi-7 asiphelelanga kwamanani amayi-3 okanye amayi-4. Lo 2,349,015 sizawuthi plus 7,015,999. Yabona ngamanani amakhulu kakhulu lana, kodwa ke ngokuba nasicinge ngelo hlobo besicinga ngayo nakwenye imizekelo besiyenza sawukwazi usidibanisa ezi numbers. Masiqale kule ndawo siqheleleyo phaa kulaa ndawo yo-1 phaa kulaa 5 no-9. Yabona sifumane u-14 simxhome u-1. Siphinde ke ngoku sijonge kulaa ndawo yo-10 sithi 1 plus 1 sifumane u-2, sithi plus 9 sifumane u-11. Siyathatha ke ngoku u-1 omnye kulo 11 siyombeka phaa ezantsi, omnye siyomxhoma phaa phezulu phenzu ko-0. 1 plus 0 usinika u-1, sithi plus 9 sifumane u-10. Simthathe i-0 simbeke ezantsi, sithathe u-1 siyomxhoma phezulu. Siphinde sithi 1 plus 9 sifumane u-10 plus 5 sifumane u-15. Sithathe u-5 simbeke ezantsi, u-1 simbeke phezulu. Singathi 4 plus 1 sifumane u-5 plus 1 sifumane u-6. Sithathe ke u-6 simbeke phaa, uphelele ke u-6 yana yedwa phaa. Siyojonga ngoku kwi-100,000 apho kukho 3 no-0. Sawudibanisa ke ngoku u-3 plus 0 sifumane u-3 siyombeka phaa ezantsi. Akho nto funeka siyixhome ke ngoba sino-3 qha. Siyothatha u-2 million sithi plus 7 million ngoba laa 2 plus 7 imele ikwindawo ye-million. Siyofumana u-9 ke ngoku. Yabona lo 2,349,000 inamba enkulu kakhulu, kodwa ngenxa yebana sisebenzisa le ndlela ye-addition ndinibonisa yona, siyasakwazi uyenza lula sifumane le mpendulo yethu inkulu nayo ingu-9,365,014. Yabona ayiphelelanga kwamanani amayi-3 okanye amayi-4, zikana noko-million noma amanani amayi-10 na. Uba silandela le ndlela ndinibonise ngayo, sawukwazi udibanisa noba zeziphi ii-numbers. Masiphinde senze omnye umzekelo ndizokwazi nani niqhele ukwenza le addition, kwaye simane sizikhumbuza uba kanye kanye isebenza njani. Ndiyathemba ke niyayilandela le nto ndiyithethayo. Uba awuyilandeli ungase nawe uphinde uzizamele ophela kwale video. Masithethe ngoku ngo-15,999,001. Yabona ngo-15,999,001 sithi plus 6,888,999. Yiyo andidinwe ngala manani makhulu, kodwa hayi masingadinwa, masiye phambili ngoba nabo sawukwazi uwadibanisa la manani makhulu. Masenze ngelo hlobo besenza ngayo, siqale phaa ku-1 no-9. Sithi 1 plus 9 sifumane u-10 soxhoma u-1. Siphinde sithi 1 plus 0 plus 9 siphinde sifumane u-10 sibhala u-0 ezantsi soxhoma u-1. Siphinde sithi 1 plus 0 plus 9 sifumane u-10 siphinde sibe ku-0 ezantsi siyomxhoma phaa phezulu u-1. Siphinde sithi 1 plus 9 sifumane u-10, sithi plus 8 sifumane u-18. Yakhumbula ke ngoku sawuthatha u-8 siyombeka phaa ezantsi, u-1 simbeka phaa phezulu, siphinde 1 plus 9 plus 8 siphinde sifumane u-18. Sithathe u-8 simbeke ezantsi, u-1 simbeke phezulu. 1 plus 9 sithi 10 plus 8 ku-18 kaphinde. Sithathe u-8 simbeke ezantsi sixhoma u-1. Sikwindawo ye-million ngoku sithi 1 plus 5 bengu-6 plus 6 sifumane u-12 ke ngoku. Sithathe u-2 simbeke phaa ezantsi, sithathe u-1 siyombeka phaa phezulu. Sithi 1 plus 1 okokugqibela sifumane u-2. Siyathatha ke ngoku lo 2 simhlise siyombeka ezantsi. Le ndawo lo 2 wokugqibela ndisanombeka ukwindawo ye-10 million. Uyabona sisuke ko-1 sanyuka sathi ko-10 sathi 100 sathi 1,000 10,000 100,000 million ngosawuthi ko-10 million. Ufuneka ukhumbule ke ngolu hlobo ukubana
xa udibanisa ezi numbers udibanisa ii-numbers ezi-right. Ufuneka uqale phaa ku-1 plus 9 yakubo. Uqale e-right qho iinumber zakho xa uqala uzi-edisha ukwazi uba uyenze right le nto. Yayibona ayinzimanga kakhulu kwaye ndikubonisile ukuba nawaphi amanani ungakwazi uwadibanisa. Asiphelelanga kwama-7 sikanyuka siya nakwama-8 ngoba le mpendulo esifumeneyo ngoku inamanani ama-8. Xa uvele ke wenze ngolu hlobo esenzekala awusoze uphinde uhambe rongo. Enkosi.